Lentsweng la Modimo le sa etseng diphoso. Modimo o beile ditaba tsa rona di se mona bakeng sa ditsebe tsa rona. Testamenteng ya kgale bukeng ya Numere kgaolo ya 20 ho tloha temaneng ya pele ho emisa temaneng ya 13. Testamente ya kgale qala ka Genese, Exoda, Levitike, Numere ke buka ya bone. Numere kgaolo ya 20 ho tloha temaneng ya pele ho emisa temaneng ya 13. Testamente ya kgale ke yona e qalang Bibele, buka ya pele ke Genese, Exoda, Levitike, Numere ke buka ya bone. Dibukeng tseo tse qalang. Mere bala kgaolo ya 20 temana ya pele ho emisa temaneng ya 13. Numbers chapter 20 verse 1 to 13. Mekarolo ya re bala sehlohong seo e akaretswa ke mantswe ana ho hlaha Meriame metsi a Meriba, kotlo ya Moshe. Phutheho yohle ya bana ba Israele ya fihla lefeleng la Tsine ka kgwedi ya pele, mme setjhaba sa emisa Kadeshe. Meriame a shela teng, mme a epelwa teng. Ho ne ho se metsi teng a ka nowang ke phutheho. Yaba e lwantsha Moshe le Aarone, ba tsekisa Moshe ba re ho jara timela mohla bana ba borona ba timelang pela Jehova. Na ke ka baka lang le tlisitseng phutheho ya Jehova lefeleng lena hore re shele teng, rona le makgomo a rona? Na ke ka baka lang le re ntshitseng Egepeta la re tlisa bakeng sena sa sebena? Ha se naha eo re ka lemang, ha ho difate tsa feye ho yona, le ha e le tsa morara, le ha e le tsa kgarnate, le ha e le metsi a ka nowang. Moshe le Aarone ba tloha phuthehong ba ya monyako wa tente ya pokano, ba wa ka difahleho tsa bona, mme kganya ya Jehova ya ba hlahela. Jehova bua le Moshe a re, nka lere la hao, mme le bitse phutheho wena le ngwaneno Aarone, le tla bua le lefika pontsheng ya bona, mme ho tla tswa metsi ho lona. Tla ba ntshetsa metsi lefikeng, mme o tla nosa phutheho le dintho tsa yona. Yaba Moshe o nka lere la hae le neng le le pela Jehova, jwalo ka ha Jehova a mo laetse. Moshe le Aarone ba biletsa phutheho pela lefika. Moshe a re, mamelang he lona bahanyetsi, a hleka re tla le ntshetsa metsi lefikeng lenana. Moshe a nto emisa letsoho la hae, a otla lefika habedi ka lere la hae. Metsi a tswa a le mangata, batho ba enwa le tsona dintho tsa bona. Yaba Jehova o re ho Moshe, ka hobane le sa ka la dumela ho nna, la nkgaraletsa mahlong a bana ba Israele, le ke la finyeletsa phutheho ena lefatsheng leo ke le neileng lona. Ke yona metsi a Meriba moo bana ba Israele ba hanyeditseng Jehova, ke hona moo a ikgalaleditseng ka ho bona. Lena ke lentswe la Modimo, mme Modimo o hlonolofatse lentswe la ona. Mme ke rata hore re dule hodima sehloho sena se reng bua le lona se ka le otla. Talk to it, don't hit it. Mme sena se itshetlehile taelong ena ya Modimo e hlahang temaneng ya borobedi, mme re hokahanye le karolo ena e hlahang temaneng ya borobong.
Ka le re la hao mme le bitse Phuthego wena le ngwaneno Arone le tla bua le lefika pontsheng ya bona mme ho tla tswa metsi ho lona ka ba ntshetsa metsi lefikeng mme o tla nosa Phuthego le dintho tsa yona mme temana borobong ya re ya ba Moshe o nka lere la hae le neng le pela Jehova jwalo ka ha Jehova molaetse temana ya leshome Moshe le Arone ba biletsa Phuthego pela lefika Moshe a re mamelang he lona bahanyetsi a hleka re tla le ntshetsa metsi lefikeng lenana mantswe ya bohlokwa ke ana latelang Moshe a nto emisa letsoho la hae a o tla lefika habedi ka lere la hae metsi a tswa a le mangata batho ba nwang le tsona dintho tsa bona hangata re iphumana re le maemong ao re ratang ho laela Modimo hore o etse eng neng hokae ka tsela efe re sebeletsa Modimo o re sa tlo o bolella seo o tshwanelang ho se etsa hobane ditsela tsa Modimo ha se ditsela tsa rona o ka ipotsa hore Modimo ha o bopile dintho tsohle hobane o ile wa dumella sebopua sena se tshwanang le Noa ka hara tshimo ya Edene ho etsa boithatelo haeba Modimo o le taolong ya bophelo ba rona hobane o dumella hore Satane a etse boithatelo ka mohlanka wa hae Job a ba a mmotse ha re tswa tjhalaka lefatshe hore na ha wa bona mohlanka wa ka Job na ha setjhaba sena sa ona sentse se hahlaula lefella ka dilemo tse 40 ke ka lebaka la hobane le ha lefatshe leo baneng ba tshwanela ho le kena le ne le loketse ho kenwa empa bona ba ne ba soka ba ba malalalaotswe ho le kena ka mantswe a mang hona le dintho tseo Modimo o sa tlo dumella hore re kene ho tsona le ha re nahana hore re loketse ho kena ho tsona ha re soka re lokela eba Modimo tla thibela hore re kene ka hare ho tsona Modimo o ka emisa dintho tsena hore di etsahale ka hara bophelo ba hao le haeba dintho tseo di le maemong a lokileng tsona hore di etsahale bophelong ba hao empa Modimo ha o lemoha hore wena ha o soka o ba ready for dintho tsena Modimo tla di emisa di ke tsa etsahala ke dilemong tsena tse 40 mo setjhaba se iphumanang se fihla lefelleng la tsine ka kgwedi ya pele mme ba emisa Kadeshe ke mona mo Miriame kgaitsedi ya Moshe a hlokahalang le ho shella teng a ba epela hona teng ke nako ena ya ho sitwa ho ila a ilela kgaitsedi ya hae sebakeng sa lefu la hae mo Moshe le Arone ba tobanang le setjhaba se halefileng se bakang metsi ho bona mme ba lwantsha Moshe le Arone haeba e teng ntho e bohloko eo motho o sitwang ho e amohela ka hara bophelo ke ho lwantshwa ke batho nakong eo le mofifing ka yona nakong eo imetsweng ka yona nakong eo lahlehetsweng ka yona haholo ke ngwaneno ya o tswalwang le yena re ke o hopotse hore Moshenwa le Miriame ba kopane kae ka nako eo Moshe a iphumanang a le ka hara sethoto nokeng ya Nile ke Miriame ya ileng a beha sethoto sena mahlo ka mora ba maya Moshe a se seemo ka kgopolo ya hore ho na le motho ya tla se inola a pholose bophelo ba Moshe pele a hlokomela le ho buisi ngwaneno hopola mo ngwaneno a ntshitseng teng dintwa tseo a o lwanetseng tsona mo o sa utlwing teng pele
o ka lo hopola ho bua le lona ka nako eo moradi wa Faro ka mora ho ntsha serotho sena ka hara noka ena o neng e batlwa hore be le moanyesi ya tla a ntsha ngwana enwa ke ena Miriame ya motseng a lata Maya Moshe a tlo mo fa moradi wa Faro e tlebe ena ya anyisa ngwana enwa ho enotsweng katapileng ya Moshe le Aroni e sa le Miriame a le lehlakoreng la bona a wa tswa le bona mebebele ya re bolella mona hore yena kgaitsedi ena ya hae e shwele ke ka maswabi hore nakong ena ya holla nakong ena ya ho utlwa bohloko Moshe o utlwisa bohloko le ho feta ke batho bona bao a rapelang le bona bao a ba etelletseng pele ka dilemo hore ke bona ba mo lwantshang ke bona ba mo tsekisang metsi a nowang ba ile ba etsa komiti ba etsa letoto la ditletlebo ba tla ka memorandum o Moshe ba ya ho yena ka nako eo a le phaposing ya ho ila tletlebo tsa bona di qala temaneng ya boraro ba tsekisa Moshe ba re hoja ra timela mohlabana ba rona ba timelang pela Jehova na ke ka bakalang le tlisitse phutheo ya Jehova le feleng lena hore re shele teng rona le makhong a rona na ke ka bakalang le re tshitseng Egipeta la re tlisa bakeng sena se sena ha se naha eo re ka lemang ho yona ha o difate tsa feye ho yona le ha e le tsa morara bana ba tswela pele le ha e le kgarnati le ha e le metsi a ka nowang re itse o re tlohelle Egipeta ya ba re tlela ka dipuo wa ba re morena hore lokolla setjhaba sa ba shabolela Moshe ba tletleba ba tlatsa ditsebe tsa hae nakong eo a le buileng ka yona tlela Moshe a fihlela kapa a fihleha mme a ba araba Moshe a fihla mo a kgathetseng ke batho bana bao seo ba se tsebang e le ho tletleba fela batho bao bophelong ba sa kgotsofaleng ka letho ba sa thabiseng ke letho ya bata ba e batla e tjhesa ya tjhesa ba e batla e bata ya nyolosetsa ba e rata e theohela ya theohela ba e rata ha e nyolosetsa ke no kopana le motho ya tletlebang e re ha o fumana o ya mo shebile ha o kopana le yena se tswang ka lehano ke ditletlebo kerekena e kena nako e telele kerekena e tletse lerata motho enwa o buela hodimo motho enwa ha bua o tlatsa lerata maemo ana a fihla mo Moshe a fihle hanteng a nka qeto ya ho tloha ho bona o ya tenteng ya pokalo ho isa ditaba teng mo a batlang mohlomong hore a fumane matla haholo tlasa maemo ao a leng bona a tahlehelo a utlwa bohloko ka ditletlebo tse tlang wena seo ke ratang le se lemohe mona ke hore Moshe o ya tenteng yena ya pokalo a saretswe a imetswe nako e se bonolo ka raketapele ya hae e nngwe ya dipilara tsa hae e sa tsamsia mme o tlelwa ke tletlebo tsena o ntse a lokisetsa ho pata lesapo la hao ana ke maemo ao ba bang ba rona re iphumanang re tla dikerekeng re le ka hara ona mme re hloka hore fela re kgutle re imolohile Moshe le Aarone temaneng ya botshelela ba tloha phuthehong
ba ya monyako wa tente ya pokano ba wa ka difahleho tsa bona meganya ya Jehova, the glory of the Lord ya ba hlaela. Moshe a bolella Modimo se mo tshwenyang, Modimo a o senye nako, o arabela Moshe ka yona nako eo. Nka lere la hao mme le bitse Phuthego, wena le ngwaneno Arone le tla bua le lefika. Ke kopa o mamele hantle taelo ya Modimo e re nka lere nka ngwaneno Arone, buang le lefika lena, buang le lona metsi a ka tswa ho lona. O tla bantshetsa metsi lefikeng mme o tla nwesa Phuthego ena yohle le dintho tsa yona. Ho na le dintho tse pedi taelong ena ya Modimo tseo ke tshepang hore di ile tsa ferekanya Moshe nakong eo a leng ho yona. A di beile maikutlo. Ya pele ke ena ya ho nka lere mme ya buwe le lefika le sa tlo tseba araba. Ya bobedi ke hore lona lefika lena le tla tswa metsi, an impossible thing ka tjhebo ya botho bophelong bo mmele bontate. Ya fihla nako ya Modimo o tla o etsisa dintho tseo sa di utlwisising. Ha o di mamela le ha o di sheba o ipotsa hore ebe Modimo o mpatla. Moshe o tloha ntlong ena ya pokano a ferekane ho feta ka nako eo a neng a fihla ka yona. Ha tswela ka ntle o bitsa Phuthego ka makoko le ho teneha, mme o kgona ho utlwa ka moo a buang ka teng. Temaneng ya 11 mamelang he rona bahanyetsi a hleka re tla ntshetsa metsi lefikeng lena. O akareletsa as in the power it's upon him hore metsi ana a tswe. O ikenya ka tlasa command ena ya Modimo o re na re tla le ntshetsa metsi mona. O lebala matla a ya mo romileng hore a bue le lefika lena. O etsa something beyond the instruction itself. O nka lere o tla lefika lena e seng hangwe empa habedi. A tswa metsi nevertheless. Setjhaba sana le dintho tsa bona. Ha e ba e teng ntho e ke e tshabang, mafona a matla, ke ho se mamele seo Modimo se buang le ho ntaela sona. Moshe ha bue le lefika jwalo ka ha Modimo o mo laetse, empa o otla lefika e seng ha nngwe fela but 2 times. Empa ke rata Modimo o re o sebeletsang. Le ha Moshe a sa etsa seo a mo laetseng sona, metsi a tswa lefikeng le setjhaba sa rona. O se mamele taelo ya Modimo, o ke ke a tima batho ba ka morao monyetla o fumana seo ba lokelang ho se fumana. Mosita o ka hara bophelo ba hao o ke ke wa etsa hore batho ba Modimo o ba baletse dithonolofatso ba di fumana. Le ha re sa hlomphe Modimo, le ha re sa mamele Modimo, re ntse re fumana metsi a ho nwa, re ntse re ba le dijo tsa ho ja. Le ha re sa mamele Modimo le ho utlwa Modimo, re ntse re na le seo re se aparang, re na le marulelo ka hodima dihlooho tsa rona. Le ha re otla ho ena le ho bua, Modimo o ntse o re utlwela bohloko. Hobane Modimo wa rona o moholo ho feta maemo a rona. Ha tsohle di etsahetse, metsi a tswile, setjhaba le dintho tsa sona di nwele. Modimo o bitsetsa Moshe kopanong, o mmitsetsa ka thoko, wa mo lemosa hore ka lebaka la ketso ena ya hao ya ho etsa seo wena o se batlang, ho ena le seo ke o boleletseng sona, o ke ke wa bona lefatshe le lebaletsweng setjhaba sena. Ya ba Jehova o re Moshe verse 12 ka hobane le saka la dumela ho nna, ha e sa le Moshe fela e kenyeleditse le a Aaron. Watch the people you are working with. Ba ka o kenya ka hara mathata a Modimo a o neng o sa tlameha ho kena ka hara ona because of non-compliance ya bona. Modimo a ka wa kareletsa ho bona ka hobane le saka la dumela ho nna, la nkgalaletsa mahlong a bana ba Israele.
le keke la finyeletsa sephuthelo ena lefatsheng leo ke le neileng yona. Modimo o hanela Moshe le Aarone ho kenya setjhaba sena lefatsheng la ballo. Watch your company. It can put you in the mess ka dinako tse ding. O atlela ha o tlameha ho bua. Haeba o teng motho yo ka tjhebo ya lefatshe re neng re ka re Modimo, it's unjustifiable hore o ka otla ka tsela mo kileng ka yona o ile a tela botjhaba hae a tsamaya leeto lena le wena a ntsha setjhaba e kgapeta o se fitlisitse bona. Just this mistake hobane Modimo o mo otla hakana. Kgalefo ya Moshe ke yona e nnileng mona. Watch out the anger e ka hare ho wena. Haeba o ba le kgalefo kgahlanong le Modimo hore fihlisa mona moo Moshe a leng teng, kgalefo ya Modimo ya ba hodima hae. Moshe o halefiswa ke ditletlebo tsa setjhaba, o ya tenteng ya kokano ho ya hlaha ho Modimo. Monyakong wa tente ya kokano o wela fatshe ka sefahleo, o phehlela Modimo pelo ya hae le ho mmolella se mo tlisitse bohloko. Mekganya ya Jehova, kganya ya Jehova ya hlahela. When the glory come in your life, abide in the glory. Ska reject that glory ya Modimo. Ha kganya ya Jehova e fihla bophelong ba hao, seo ka bosona se bolela hore Modimo o arabile, Modimo o utlwile. Mme karabo e teng e tswang ho Modimo. Le haeba o ne o hloname o sa thaba ha o tla kerekeng, ha kganya ya Modimo e qala e theohela ka hara tente ya kokano, se neng se o tsieditse se a rarolleha. Kganya ya Modimo ha e o hlahela, tseba hore se neng se opisa hlooho se phekotswe. O keke wa hlaha ka hara tente ya kokano wa ba kgutla jwalo ka ha o ne o kena. O tla rapela Modimo bo kgutla ntse o le jwalo ka ha o ne o tla kapa o feta moo. Haholo ha kganya ya Modimo e ka o hlahela ka hara leeto la hao ka tshebeletsong. O ka se tle ka hara tente ya kokano o le ya otlang, o kgutla ntse o le ya otlang, ya sa utlwisising ya o thibua le lona. Moshe o kena tenteng ya kokano e tshwanang le yona ena eo le ditseng ka hara yona. Ha moruti a re thuso ya ka e tla tswa kae? E mo fumana a tletse kgalefo e qokomang ha bohloko. Mme ha moruti a qetela tshebeletso ena a re Jehova a o hlonolofatse mme a o boloke. Jehova a reteletse sefahleho sa hae ho wena mme a o fe kgotso. Jehova a o kgantshetse sefahleho sa hae mme a o hauhele. Ha re amen. Ya ba moruti thapelong ena e qetelang e etsa Moshe a iphumana a tuka malakabe ke kgalefo. Ha re sefahleho sa hae se reteletse ho wena, se kgantshetswe ho wena mme se hauhela. Hona ka hara mantswe ana a qetelang a tlhonolofatso, Jehova a o kgantshetse sefahleho sa hae. Moshe wa tlokoma ke kgalefo. Potso ya Modimo ke hore o kena jwang ka hara tente ya kokano? O halefile, o be o tswe o ntse o halefile. Kganya ya Modimo e o hlahela jwang? O halefile, o be o sito o kokobetswa ke yona. Haeba ke sona se re tlisang kerekeng hore re tle re be re kgutle, re ntse re apere lehloyo leo re neng re kena ka lona. Kereke e ka mpa ya kwala ya tswa. Haeba re tla ka hara kereke re bua batho ba bang hampe, re ntse re ntse re ba seba, re ka mpa ra emisa ho tla kerekeng. Re tlelang kerekeng re le bontetekeng, re be re kgutle re ntse re le bontetekeng. Le kganya ya Modimo e fapohetse ho rona, ebe ha re fetohe puong ya rona, re ntse re fetella le ho feta ka ho etsa batho ba bangata. Moshe o kena monyako ona wa tente ya kokano a halefile. Kganya ya Modimo ya mo hlahela le Aarone, mme o kgutla a thothelwa, a futa, a tlokoma, a tletse mosito ho feta pele. Ka nako tse ding ha o sheba batho ba bang, ke kopa o thinya o shebe motho a ditseng pela hao,
o tla bona fela sefahlego sa motho enwa o fumane ha o ra mo sheba ha o utlwisisi seo a leng sona. Le ha o re wa dumedisa ha o tsebe o itse eya kapa o itse tjhe kapa o rakile. Ho na le batho ba bang ba ekareng ho tla kerekeng fela ho mo lekile, motho ba o ipotse hore o ne o tlela kerekeng ha tsa lefatshe di o lekile. Re le akgang ya Modimo e se hlahela ha e tlise pasoselo sefahlehong sa hao. Ha moruti a rera ka pelong o ntse hore o tla qeta neng enwa. Kgalefo e sa imeriti e ka o bakela bothata pela Modimo. Le ha batho ba bina ba rorisa ka hara kereke ba eme ka maoto, o fumane ntate Mosia motho enwa o phethile matsoho a pompetse a topotse seo o ipotsang sona ke hore ebe se mmehang ka hara tente ya pokano ke eng. Ya batho ba phamisa matsoho memathile ba re glory to God, o bona a swentse a sa batle le ho bua a ba makaletse. E ka o ntse a re ba hlanya na batho bana, o kgona jwang ho tla kereke kganya ya Modimo e hlahe ebe o kgutla ntse o le jwalo. Ebe wena o dutse o phuthile matsoho a o sisinyehe o ntse o ipotsa hore o tswa neng molekwana wa kereke. O kgona jwang wena o hlapa o apare diaparo tsa hao tse turu, o kene koloing ya hao, o patale taxi, o tla kerekeng, o kene ka hara yona, o fihla o dula ka hara kereke, o swenyetse Modimo le ba rapelang mmoho le wena. Hobaneng o tlohile lapeng, o be kgutlele teng kganya ya Modimo e sa fihla ho wena. Ke badumedi bona bana bao Mantaha o tla kopana le bona mosebetsing ba ntse ba sosa ba ntse difahleho. Ha e ba teng ntho e hlabisang dihlooho jwalo ka moruti Ntate Mohleng, ke hore batho bana ba mofuta ona ba tlang tentenyana ya pokano Sontaha le Sontaha ba ipitsa mafona a matle. Ha o kopana le bona dibakeng tseo ba sebetsang ho tsona, ebe ba bolella batho ka pososelo hore nna ke moruti wa ka enwa. Ke soba haholo ha ke sheba diketso tsa hae le sefahleho sa hae hore motho enwa ka mehla ha thaba kerekeng le mona mosebetsing o ba ka merusu, empa o ipitsa ka hore ke mophuthe wa moruti Makgethe. O keke wa tla kerekeng eo melaetsa yona e tletseng kganya ya Modimo ho batho, ebe o kgutla o ntse o tshwana le pele. O tletse ka hara tente ya pokano o sa fetohe, tletse kgalefo hohle moo re bonang teng, empa o re o kena kereke. Mohlomong bothata ke yona nthwena ya hore o kena kereke, ha o tle kerekeng mme o be kerekeng le ho etsa tse tswang ka hara kereke. Kereke yona e ka kena ka dilemo, empa o fihlela o nka qeto ya ho ya kerekeng o etsetsa kereke, o etse se tswang kerekeng. Le ha kganya ya Modimo e ka o hlahela, o tla kgutla ntse o le jwalo. Ho na le ntho e tlamehang hore re bolelle batho. Ha o hlaha hore o tswa ntlong ya thapelo le ha ba sa tsebe hore o tswa ho yona, ke hlola ke utlwa batho ba re motho wa tloha ha ke tsebe ba nkutlwisisa. Batho ba batjha ba tla nkutlwisisa. Line Junior Councillor ha o thwe wa tloha, hlola ke utlwa batho ba re wa tloha le wena le re sa tsebe moo o tswang teng, re kopana le wena ha o ya ha o kgutla ka hara tente ya pokano ha re bona o tloha. Ho bonahale hore kganya ya Modimo e o hlahetse. Tloha spiritually moo batho ba kopanang le wena teng. O ka se be ka hara sebaka se aparweng ke kganya ya Modimo, ebe wena o ntse o hloname. Mohlala, o ka palama koloi jwalo ka kile ka palama le monna e mong, ya ba o pakutsa sikarete ka hara koloi ena eo re e palameng, ya re ha ke nahana ke bula festere hore nkgono o tlotse a laeta sa bobedi. Ha ke theoha koloi ena ke tletse mosi wa sikarete, ke kopana le moruti e mong e ke mo qetetseng kgale mme molefe re a hakana hore o nna a o so tsubana. Le ha wena o sa tsubi,
ke tla ra o fitla mo yang teng ba o tla kopana le bona ba tla utlwa monkgo wa kwae diaparo tsa hao kganya ya Modimo e ka hara dinameng ha re atamela tafoleng a selallela ha e fihlele le ho wena le haeba o kene mona o imetse bohobe le beine tsena ha ebe sehopotso sa boitela bo morena a mo entseng a mo nka mekganya ya Modimo e tle e nkge ho wena le hore o pholositswe ka bohale se ka fetola boitelo bona le fela ka hore o kene selallo o be o tswe ho sena le lethebanyana la hore o fetile mo kganya ya Modimo e le teng wa ba le mabaka hobane o halefile e o tlatlape monate wa ho fumana kganya ya Modimo le wena ho na le dintho tseo tlamehang ke a qetela ho tla kerekeng mme o tseo di siile kerekeng o keke wa tla o di jele o be o kgutle o tseo di jele sengwana ha o tloha sebakeng sena se o fihletseng ke kganya ya Modimo o sona ho na le lefika le o tlamehang ho ya bua le lona se ka lotla re phela ka hara lefatshe la dikgoka full of violence hona ha re tshwanela ho bua le lona re otlang qetellang re bitsa ka makotofa a lona ke tse kae tseo di otlileng tseo ho ja wa bua fela le tsona e ka be o se mo le teng ka jeno phaso e nngwe eo Moshe a etsang ke o batla ho nka kganya ya Modimo a etse hae ho roriswe yena ho feta Modimo. Verse 11 mamelang he lona bahanyetsi a hleka re tla le ntshetsa metsi lefikeng lena o le bala matla a the command le taelo eo a e fileng ha se yena ya ntshang metsi lefikeng lena he's just a servant e etsang mosebetsi oo seo a se lebalang ke hore metsi a tla tswa lefikeng lena ha se ka matla hae empa ke ka Modimo ka nako tse ding pele re inkela tlotla le kganya tsa Modimo ha re ke re ikgopotsa hore tseo re di fihletse ka lebaka la Modimo se ka ba o kgutlela lapeng ka jeno kganya ya Modimo e sa etsa phetoho ka hara bophelo ba hao 5 to 12 maobane ka jeno le ka hosane e santsane le morena tsa mo bua le yona se ka yona